Аԥсны ахыԥхьаӡара еихшьааларатә еилакы сынтәа еиқәыршәаны иҭнажьит Аԥснытәи есышықәсатәи ахыԥхьаӡара аихшьаала ашәҟәы. Иара кьыԥхьуп аԥсшәеи аурыси бызшәақәа рыла. Ашәҟәы цхыраагӡоуп аԥшәмарҭақәа рышәҟәы аиқәыршәара аус аҿы. Иахьатәи аизара зызку абри хәышықәса раԥхьа знык ишьҭаҳҵаз аԥшәмарҭақәа рышәҟәы ҳәоуп, ԥсышәала ишахьӡуп ахозяйственные книги, раамҭақәа цеит, хәышықәса нҵәеит, уажә даҽа хәышықәса ицаша ашәҟәы ҿыцны еиҭа ишьақәҳарӷәӷәароуп. Аҟәа араион 11 қыҭа администрациақәа ыҟоуп. Абарҭ 11 қыҭа администрациақәа ирыҵаркуеит 11 432-ҩык ауаа. Ахацәа еиҵоуп аҳәса раасҭа хыԥхьаӡарала араион аҿы иаҵанакуа ақыҭақәа рҿы. Ақыҭақәа рҿы абри аԥшәмарҭақәа рышәҟәы ҳәа изышьҭоу ҿыц сынтәа хәыҷык аформат аҽаԥсахны иҟоуп, сынтәа иқәаҳҵо убри ашәҟәы, избанзар ԥасатәи аформат аҳәынҭқаррақәа зегьы ирымаӡам ари, асовет ҳәынҭқарра аныҟаз иҟаз ашәҟәуп иара, уамакгьы аҽамԥсахкәа ишыҟац иҟан, аха усҟантәи шәара акыр шықәса аус зухьоу ауаа шәоуп сахьшәыхәаԥшуа, ижәдыруеит уи аҵакы ишыҟаҵатәу, иҟаҵатәу, иара аформатгьы ҳаԥсахит. Избанзар, апроблемақәа ҳамоуп ара Аԥсны, атәыла уажә усҟан Советский Союз ҳәа ианыҟаз, ажәлар зегьы граждане Советского Союза ҳәа иҟан. Атәылауаҩра азҵаара ықәгылаӡамызт. Кама Гәыгиаԥҳа убасгьы лҳәеит араионқәеи ақалақьқәеи рхадарақәа рҟны ишаԥҵоу акомиссиақәа. Дара напынҵас ирымоуп ажәытәтәи аԥшәмарҭақәа рышәҟәқәа ирну адыррақәа аҿыцқәа рышҟа аиагара. Иҳәатәуп арҭ ашәҟәқәа рҟны ишкьыԥхьхо ақыҭақәа рҿы заҟаҩы ауааԥсыра нхо рхыԥхьаӡара, ахацәеи аҳәсеи ахәыҷқәеи заҟаҩы ыҟоу. Убри анаҩсгьы ашәҟәы иҭаргалароуп ашьамаҟарахәы, аҩнтәы ԥсаатә, ацитрусшәырқәа рхыԥхьаӡара. Уи ҳаԥхьаҟа акыр ицхыраагӡахоит асоциал-економикатә лкаақәа рыҟаҵараҿы. Аиԥылара иалахәыз ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭак ҟалҵеит Кама Гәыгиаԥҳа. Убри аан илҳәеит аԥшәмарҭақәа рышәҟә ҿыцқәа рышьақәыргылара аҿҳәара шамоу, уи шьақәдырӷәӷәеит Аԥсны аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.